嗨，大家好，我是海丽。今天分享的远足路线是距离多伦多1个多小时车程的 Crawford Lake 克劳福德湖自然保护区。Crawford Lake 位于安大略省的 Milton 小镇，和上一集介绍的 Rattlesnake Point 一样，属于 Conservation Halton 的7个保护区之一，一年四季都很漂亮。Crawford Lake 是一个非常 special 的一个天然湖，又叫 Mirror-Mictic 不完全对流湖。在整个加拿大一共只有10个这样的双性湖，我会在视频里解释它的由来。这个景区包括4个自然景观 Longhouse Village、Hide and Seek Trail、Crawford Lake 和 Canyon Trail 峡谷步道。那好，我们出发吧。第一站 Longhouse Village。进入公园，首先映入眼帘的就是 Longhouse Village。在这里可以参观重建的15世纪 Iroquois Village， 易洛魁人村庄，是一个探索当地历史文化的好地方。在600多年前，这里曾经是原住民部落居住的村庄，每一个长房子都是一个大的家庭居住的地方，多达几十口人。从1973年开始，挖掘工作者在现场发现了11座长屋和1万多件来自当时曾经住在村里的易洛魁人日常生活的手工艺品，展现给游客观赏。Here. Music, go inside. It's a movie. Wow, it's beautiful. What is here? Oh, the tools. Was one family, extended family. There was in one bedroom, mom, dad, and the kids. Yeah. And then across the way, mom's sister and her family. Okay. Cousins, nieces, nephews, aunts, uncles, grandma, grandpa, all here in one house. Oh wow. So how many people? How many people in this big family? Depending on every doghouse had a number of fire pits. Depending on the number of fire pits. 3, 12 people per fire pit. So 12, 24, 36 people could have lived in this house at one time. Oh wow, that's amazing. This was 1430 when the original was out. This is not the original one. Okay. This is a reconstruction. This one was 1984, 1989, 2014. 今年 Crawford Lake 还增加了一个新的项目，就是新开了一家 pop-up restaurant， 土著居民经营的当地食品，叫 Niche Dish Marketeria and Catering。没有吃过土著料理，决定支持一下 local business， 尝试一下。What's spicy?我们 order 了一个 Seven Sisters Salad。What is this? Seven Sisters. 味道很不错，很健康的样子。Sweet grass tea 和 strawberry juice， 其实就是 strawberry 加水，喝着很清淡爽口的样子，回去可以自己也做一下。
第二站 Hide and Seek Trail， 捉迷藏小径。沿着公园朝湖边走，会经过一个小小的 trail， 捉迷藏小径。Look what's over there. Look what's there. A butterfly. Look what it says. It says raw tea. 这里有许多可爱逼真的木雕，做的比真实动物大，可以帮助了解濒临危险的物种。在这里漫步很有意境。第三站就是 Crawford Lake， 走路几百米就来到了 Crawford Lake 的入口。以前都是清晨上午去 hiking 的，现在是傍晚时分。原本担心能见度会很低，但是到了湖边，还是被眼前平静凝密的湖景所震到。闭上双眼，深呼吸，觉得很治愈。你知道是什么让这个湖如此稀有珍奇吗？ Crawford Lake 又叫 Mirror-Mictic 不完全对流湖，也有人叫它双性湖或者是混合性湖。这就意味着湖中的水可以分为两层，每层水都具有不同的物理和化学性质，并且它们在春季和秋季不会像其他的湖泊那样混合在一起。湖泊比它表面的 surface 面积更深，因此最低水位很少受到干扰，几乎没有氧气能够到达最低水位。正是因为 Mirror-Mictic 的湖的独特品质，导致了一个令人兴奋的发现，就是科学揭示了当地的历史。科学家在湖的沉积处发现了古老的玉米花粉，得出了结论：600年前原住居民就在此定居。所以这个湖已经成为自然保护区中的保护区。建议来此的游客一定不要随意丢垃圾，破坏当地的生态平衡。Maybe because this is the Crawfords. That's the Crawfords. Maybe it's named after that. Crawford Lake. 今天的我们在木板路上漫步湖边，也可以思考一下科学和神奇的自然历史如何将我们带到今天的公园。顺便讲一下，安省的大部分省立公园现在都是需要提前预约的，可以去 parkvisit.ca 去 schedule 你的时间。Crawford Lake 的成人门票是9.5块加 tax。如果有孩子的家庭，我建议买一个 family membership， 它包括所有的 Conservation Houghton 的7个保护区，很划算的。第5站 Hiking Canyon Lookout。 最后一个节目也就是主要的日程，当然就是 hiking。 我们沿湖走了一圈后，又走了一个小小的 trail， 走到 Canyon Lookout Trail。Crawford Lake 和 Rattlesnake Point 之间的一个主要徒步路线现在暂时关闭，但是我们来到了 Lookout 就可以看到远方的峡谷和 Rattlesnake Point。
First Nation perspectives.这个路线是沿着 Niagara Escarpment 走的，很多岩石都是天然的 rocky 路面，有挑战性，是很好的 cardio 心脏锻炼。More slabs? 炎热的天气，克劳福德湖边吹来一阵阵凉爽的微风，阳光、松林、木雕、峡谷，还有充满历史人文的原住民村庄，轻松治愈，又是收获满满的一天。好了，今天的分享就到这里，希望能够给你带来一点轻松愉悦的感受，缓解一天的焦虑和疲乏。喜欢的话，不要忘记点击订阅和 like，谢谢你的观看，我们下一期视频再见。